Tinini philsal, tai chini bani, chini executive committee ni council adhiveshon. Salsani bagwi chini honorable chairman sir chwngno ringmani. Tini chwng kaibrwi. Tini to question hour, question and answer hour bo wngkha. Aboni bisingo kaibrwi important kwcham kaitham, kwtal kaisa tini introduce khaijak phirkha. Aboni bisingo chwng kaisa bill pass khaikha. A bill pass khaimani bill wngkha Forest Management and Control Bill 2022, abono chwng tini joto bai somorthon khaiwi abono pass khai rikha. Hwnkhe oro license and nini trade and license bill bo tongmani chwng abo tini pass khailiya. Hakhe chini administration of justice tongmani abo bahaino tini chwng discussion khailaikha. Ta kaisa tongmani forest, land use and land allotment, land allotment and land use bill tongmani abo chwng pass khailiya. Haino adhiveshon o chwng teibo abo kok salainani tongkho, kok salai abono pass khai. Buphuru rokni simi amo samung khlaijaknai je tabuk bill pass khaijak. Tabuk bill pass khaimani chwng obo Rajyopalni thani rohornai. Rajyopalni thani rohorkhe borok assent rohorkha khe se chini abo bill act akare porinoto wngnai. Kintu chwng age rogo je chwng phaimani pore je bill rok rohormani tabuk phano kaisa phano chwngno assent rwya kho, kaisa phano act o borok abono tisaya khe Bidhan Sabha bo tisaya, Rajyopal bo assent rwya. Aboni bagwi chwng belai kha dulaijak, chwng bill swnamwi rohorwi tongo continue. Customary bill jotoni se important chini, chwng joto hodani customary bill rok ri rohorkha pass khai o jaga o. Tabuk phano aborok pass khai rohorya kho, except Jamatia ni kaisa pass wngkha, tei rok hinkhe pass wngya kho. Aboni bagwi chwng chini birodhi dol rokno bo chwng kobok kha, norok haino chwng bai tongdi, pal khe o bill rokno sakhe pass khai tubui chini ADC ni hamkraini bagwi chwng samung ma khailainai. Hambai.